Elle joue là, vas-y. Vas-y, attends, mon frère qui se coiffe là. Donc les gars, Vas-y, tu peux me filmer aussi des fois. Donc voilà les gars. Squatter. Regardez là-haut. Regardez là-haut. Non, ça. Moi, un peu plus loin C'est dans là-bas. la captation. Donc Tu mets l'éclairage là-bas. ouais. Vas-y. Là, à gauche. Que dalle. T'as tes cheveux. En gros ça bouge. Le truc là sur le tuyau. Ça, tu vois, ça là, où je mets mon doigt dessus là, le fil là qui pend, bah celui-là là-haut, attends. Mais c'est à cause du vent. Il n'y en a pas gros. Si, il y en a un petit peu. Pourquoi du coup? Parce que de l'autre côté, tu vois, en fait, quand tu regardes pas De de... l'autre côté on a été, donc on a un peu flippé, donc on a été un peu voir partout, mais... Ouais, mais on avait des airsoft. Enfin, Des pistolets à billes. ouais, mais bon. Maintenant on va visiter une Ah on va visiter une carte. Coupe pas. T'inquiète, vas-y, autrement. Ça, tu l'aimes sur ta chaîne YouTube. Vas-y, viens, on va où? Là on va aller voir une autre carte. Laquelle? Bah je sais pas, attends, on va voir si elle est ouverte. Yo! Mais gâche, ouais. C'est une grosse tapette, lui. Regardez la tapette là-bas, la petite tapette là. Après on ira vous filmer une cabane, la cabane de la Dame Blanche, la vraie. Donc rue Le Founa, c'est en bas de la forêt. Mais c'est vraiment la vraie. Attends, on va voir. J'ai été dedans quand elle n'était pas cassée et tout. Il y avait des... Mais qu'est-ce que t'en sais que c'est la vraie? Parce que ça se trouve, il y avait plusieurs dames blanches. Il y avait trop sonné. Non, il y avait trop sonné aussi. Oh, je vais éviter de montrer le bâtiment quand même. Ouais. Vas-y. Donc, gars, s'il n'y a pas d'ouvriers, on ne va pas les embêter. S'il y a des ouvriers. Par contre, désolé pour le vent. Le vent là, les gars. Là, il y a vraiment du vent. Montre les arbres. Regarde, t'es mort. Parce qu'en fait, tout à l'heure, les gens, je vous explique, au Neuf Moulins et puis tout, dans les Vosges à peu près, il y a eu une énorme tempête. Vous voyez les poubelles? Ouais, non, on les voit pas. Mais il y a des poubelles carrément, elles étaient pleines. Hein. Elles se sont envolées, frère, maman. Vous venez, vous, les Triceratops? Ils sont en voie de disparition. Il y avait de l'eau, il pleuvait et puis tout. Voilà. Bon, la cabane de la Dame Blanche, c'est pas là, il faut passer par là-bas, là. Et après, comme ça, elle est là-bas. Qu'est-ce que tu dis pour ma chaîne YouTube? Voilà la Khadim. Mais le gars, il est en tongs, il dit ouais, j'arrive. Ok, attendez, je fais une petite pause et j'arrive. Là, on montre un peu plus qu'on a trouvé l'autre coup. Ouais, regardez les gens, il y a des palettes. Bon, ça c'était un peu... En fait, vous avez tout cassé. En fait, regardez. Non, regardez, gros, il y a du journal partout la dernière fois qu'on a été. Il n'y avait rien, gros. En Ça fait, se trouve. Il y a des squats. Regardez, il y a des squats. Le truc noir là. Et bah dans ça, il y a des trucs pour mettre dans la Chatte. chatte, voilà. Ça s'appelle des tampons. On s'y connaît pas, mais lui s'y connaît. Ta gueule! Je m'y connais pas, moi. Il faut des assiettes aussi, mais c'est... Bah voilà, il y a les bouts de verre là. Non, mais ils sont tout cassés. On avait trouvé un truc de la... Oh, ça m'a fait gros, là-haut, on a eu un bruit. Là aussi. Ouais. Donc en fait, on avait trouvé un truc de la voiture qui appartenait à la dame. Blanc. Qui était là-haut, la maison. Et voilà. Et en fait, on essaye de trouver une autre chose. Ça, par exemple. Ah ouais, tiens, regarde, ça c'est ce qu'on avait trouvé Là, dans... attendez, là, il y a la petite batterie et tout. Ah, attends, fais pas trop de placement de Je produit.
Je vais éviter de trop montrer. Ça fait du bruit. C'est l'arbre. Ouais. C'est le bruit d'une balançoire, gros.